He said no, by the way go. As a good old dog, loco sepo. He said no, by the way go. As a good old dog, loco sepo. He said no, he said no, he said no, by the way go. Yewe no supole, Yesu bodo tume. Yewe no supole, Yesu bodo tume kwa keke. Yewe no supole, Yesu bodo tume nubo. Eyi nubo to ye medi, yele maga supone. Yewe no supole, Yesu bodo tume. Yewe no supole. Yesu bado tume kwa gege ya. Ewe no sukole, Yesu bado tume numbo. Eyi numbo to ye meji, yele maka supo. He say no, he say no. Des versets bibliques et sache qu'il n'y a aucun sauveur sur cette terre. Garde ta foi. Voilà Pasteur Mathieu, vêtu de pouvoir mystique, il apparaît. Il veut te trahir, il veut te cueillir, il veut te blesser. Prends soin de toi, mon frère. Pasteur Mathieu, Yesu bodo tume. Pasteur Jacob, Yesu bodo tume kwa keke. Pastor Samuel ile, Yesu bodo tume. Eyi nubo to ye medi, yele maka supoba. Evangeliste yi Seigneur, Yesu bodo tume. Evangeliste ile kokeke, Yesu bodo tume nubo ya. Pastele yendo, Yesu bodo tume nubo. Eyi nubo to ye medi. Yele makasipo, he said no, he said no. Bacha miflu mene lo eje haroni isekwe meno kwa kande ga isekwe roni ama mene demo mitile sekwe man yeton ozume weje hae eta uku yina izome lodi okuno
ekpekpon ye magasin jiwe mamoni ton ekpen ogbelo dayan bi ogbe dayan kakabo ajoto vito ajonuna de mede pole na menafi madomo indonde doto sede wayi do fiwe ete bo yi se yono gbigbe na yi se yono anju edo e akoyen na do here e ma yan bíbélì si afowe choro yan ta eton bíbélì wa chechen doji e ma yan osu mowe Ndimajo mindo wiwai wewa mindo ma moto wiwai demi je ongbloji we gbigbo to wina mindo mini bi opelogbe ola ma opolo na me to opelogbe lole wo we so mi bi opelogbe ena che na mi ja ni ze jana mi si ayin we yi se yono siko yi boya etre bado to mewe abi gbeche ma to agayi yena yiro medopo yena dawa kaka yise yono siko yi e ma de da mo ke ba ma blo me bla to konte ma mo de jana mele jona wana mi o mi le ko jona ho ko o je mo mi ka bo mi kudo ani mechele mi kudo ani lo ngbo we adoruda amo si ayi inde ye wa yawe ho wa ye wa ni mechele mi do hona ma do bibi na mi fi dinde we mi trombo bi o to eme bona ma o si nunguru lo podo meri to lo me lo le po yes sin so ya mi lo mini bi o kwe hegbe bo pon me to pe lo gbe lo le mini ma holo podo ye po na de ye yi mi do o mi na pombo ze holo ya ye eso ajo de mi mo mi do ni mi si gan yi mi bo mi na mo fi de bozi agbaza do bona ja ma o holo na gbelo ena vivi na mi na azan do po azan we azan ton kaka na azan le mi gan ba ito we lo gbe bona tronfi bona yi boya ni eso ajo bo mi ma so ayi mi jan we mi gan to yi bo mo ko de pepegbe bo bi o bona no fi lo bona jila ma o holo na de nyu do ma to ki ami mo mi ena che na mi ise yono ise yoto na mondo o khwene ya
me do ji po do po si ho bo mi do na mo do mi ya fo se pa lo tire po do yi we mu do ye do na ye kana mi to ho iwe me do mo lo to we iwe me do mo lo endo mi ku won go bi o pe de gbe bo ye hu ho na mi bo yi mi bo je ato flo bo du bonu amada mi bi o ko to do we ma yi mi ni wa fo ko mi to bo to so won do ne me bo mi do ete Jesu so do mi ma do mi na to mi jidi ajo to be wo so me le yi ye mo tapa fopo dudu nunu aya jebe mi nanu dodo nyere to fiti yi se ono yo iro mi do mama yi se yo wa yesu no yin yi se yo to yi se yo no yi e bi na mi gba amo yi se no yin to sun si re yo so pa ayon di aba idi awa idin dudu na ye e ma do dudu to acho do adomewe gante abuma de mama ejira ho de me lodun na ebo jira friend do aye amotele ye tonde ma beson gbete di egbon ani bebi do lala tele ne nka do na mi mo kan gbon na mi sa e eyo kai ma ba imo mblomo mede kwa tele de domini teton amo nendo aizena kan gbegblede yewrewe bo fiowe po alesun fulenje we janda mi ena chenami imo non legbe fún mi tele ile we ile gba amode odo na mi do ho de pepe mati ijaya do yiwe yewe si wo ena chenami ize yo Nabu naka makata. Nabu naka makata. Menam koto we mi Ilewe awa ikwadito. Nkabio do menam koto we mi Ilewe kwatena kuwa ikwadito. Dometo, kuwa kometo. Ete we ya somito Miwa naka kwa iselele biyo miyo sumatile. Ete we ya somito Miwa naka kwa iselele biyo miyo sumatile. Baby kayo lo asonde mi to ai badifi be asanto bivoya fine we mina kodo mo be so mina lana yoko meho sunu podo yonu do deti to soji deti to fite to soji lo mi mboro si soji sinho mina wa soji deti to soji do mina plak betole yi fite yi miome mina pra ye bio mio so majime mina wa soji kono abaide bo mi bo amon guado eye mi do mina supo mo wa nkane dio mina bodo mi mina supo do godora mi bo mina tonto miolo maintenant mi meko wena bio miolo me mio so matiro
mi me ko na bi me abi He said no, by the way go. Dade mbla kwa fete pia zanu. Vraiment dans l'homme matin le polo. Den ya goji dimanche. Mais là le roche donc pour mo dans lo si won go po. Don fi lo jira je na yen zo ndo wa fi. We zo ablo mi kanji. Ele wa. Mo fun mi kono ne gbe na mi kanji. Na lo no asu pe so me na je. Dans lo si esi an. Esi en ya me da to go do. Amade fun me fun le. Funami kanji mo, e ma so do hodo dialogue number do. Me la mi le ja do. E me yo ya we ko do pe boto to no bibeli hen do baba me mo ni. E to no se osi e do ka no tie ma do. Sawa. Yesu bodo to me. Yawe no supole. Yesu bodo to me po gege ya. Yawe no supole. Yesu bodo to me numbo. E numbo to ye menji. Yele mata subo. Dise no. Mawe kase mindo. Ode mi wa yi me ze kwoti tango bo zawe go gboro yin mi awon terofi. Dem emi mo mindo. Nsiro me mo si mawo ko bo no yin lo ko fata re bo mi si. O zo me no mi gbe gan si ko mi tan. Mawo mi le ton sin ko, me mi re pe em me gan si. Ateri mi don adu ko won. Mawo yo se mawo kaka. Mawo mi to lo bo na mawo de. Mawo lo polo jewe, mawo lo pesan mi to mi te. Oho de mi he wa de mi singa se. Ona yi mawo lo se. Ena vivi na mi kula. Eni ndo yi mawo lo se. No si mi do me tere ko enu ba ina. Mi singa ise na mi. Nyendi mi mawo se. Amo yendi fi ba yen te yen lo pe. Bo na so ti bo ba tele ti ba. Bo ga ro fi ko. ado vi ete yi vi ma woro na vi ma fi da vi na ko mo vi a o ji sun bo ji yonu ayina ro ha ji go ju wo do atopa do te tu ma wo pe o ye moto de yen te bona ko mo moto me da moto ma wo do e jera ni ndo ndi ko ba ko moto bo kun de jiro bi se ara kun lo yi se pombo na ma o mi le to e pe le bi se usi abi ka sino di mi we mi da to ko ma o mi tongo bo fikte mi lo ba sin lo te e da jera we ne mi jira mo mi wa koji de wo bi o fo me ko ka boni chocho sin ko pe bi o papa lo si we gbe ya bon bo wa fe ko samedi le bi kan ton me mi no ba prier mi no ko ko de ko mo commande mi mo ko ro mi abia bura ba ko e de mi wa ko mura mo mi ma o tora merci papa adogun ajiba fiton le mana we so ifide ne si se ajiba ji o fo mi le mo fori mi so mo yi ah le mo yin na yi mo ya ba je ni ayi me iba yen ti e do we kan azagudo tonti loko sebo adogun ajiba fiton le mana we so ifide ne si se ajiba fiton le mana we so ifide ma wo ba jono mi bo mi do mi je fu la ma wo pere so ma ba jono mi fi ma ba jono na ma yin de me enele yo se kaka bo yen o to le ko so amore mi fi di mi so si se kule pon so kule pon ji jere ma mi jowo do ni na ma e ma so juro mi la yare mi le mi o ji to me fi di o si fi re ma bon e ma so timba ma mi jowo do ma o mi le to ni mi singa se ko de mi jowo do na mi bo se ma o mi to si bo ha mi na mo kun do te ni le pa ni mi bezo yi se ma o mi le to me ma goro ya mo le mi singa di na ma o mi to afile ya bi le che ju ko me mama
mi mau mi to se na wada gbere ma nde ma golo ya mu mau mi le ton demi nya mau mi le ton se be kule ko emenye de so ko chia we di be na fo oh nawe fia tiri ça va mi kukale oh no la nawe mai depana de boa mi ma okuto o sa mi to ma obi oto kuku mi do to mi to wa ete kam ko kunega ko mau ba jiro mi papa Jesu mi le to la lo me ete pe mau mi to se mi bien mi sanu we do awete mai fi nje boa ma gete panelo di mau yin wona mi papa kai ko be ko be mau yin wona mi le ta tu mi jo ko ngoti tan to mi bi awo ta lo mi ka ja to ji mau mi to drum no ko mi se bi ko do but me lo kun do to ko e be fi mi do se to fi to papa nem si ga yi cheju lo ko mi ti ga lo ko mau mi to drum mi me am mo nwe to be bisa ko ni mau papa be na bo sia bo se ko mi to sia mo se be cheju ko mi na mi papa no mi to le ko o wanja be to ko mi to si file bi de fenêtre do kun do mau to trava e de kale to de wa de mo mo sin pesa ko sa mo pesa mi to e na uto so mau mi to do mi ran amona mi singa do mi di bo file mi wa mi singa di na mau mi to na ko le biga do file mi de le ko bredo mi suko ko ya do le po o kon to pesa je mi cambio asiedo mi o to yame to ko gbe fiti o fi eji mi tele o ya mi to pipon iye do to gale je ganji to anjo to ganji je to ga to de mi to mi te mi kan o bi asiedo o ko na mi mi ba to ya mi chawe yo mi gba singa ni na ma o mi le toro o gba singa di na ma lo ni mi yi ma o lo se ni wa mi le pona go ni mi yi ma o mi to se second me ni to de gbe le pona le ko wa de ya so do de mi di na ma o mi le to so u gan gbe da to da o ma wo lo je no yo pasteur Mileton de mau causer à Messi Zabododi ben de ko le do neji lọ́rùn gbo e o e do mi do kule pondo mi ro jin do mau wa ku be fi pasteur ma do blame eke de mi do de meti e yo file pepe de mi te e so ago na we pasteur po ple po de mi do ka je ti nse e pin to po ko lo ton fi de mi no bodo ka temi mi no ba isi sen lo Jesu dora mi wa po di 2 o bi ofon bo kan bo ni chocho sin gbe bi o mi am mi samedi le bi kan ton me prière tin minya ni omo mi ton yi ase ko so mo mi ton mi kure to de ko o yede minya e dora mi la su Jesu dora mi la su Nepele, pe ma pacha me saku na se ka ku ma ga lo po mi ka mi le je ale no si oji boy ma ti ene ba je ko kan si oji so kan ti ba mi ke mi fo yo gon e bo jan ko ma je mi ne ya me ko po do de bo abare mi jale mi na be mi no ku jai ku mi do a jai ma ku mo ne na jai ta ku mo jai ma ku mo amo nko mo ya lo mi do sulu mi mo ajime awe we la se nko gan we le bi lo te papata ni jai ku je ni mi je don ni mi ajime do wa ni mi je to mi amo de pe gan tan ne o la lo fufu so ne o so je nko ki we ju le to gbo mi ada fo me sintele mi kuda isisi mbo kudo tukla yeno yura mi do yise me di de mauto mi wa jewe mau de to hiya mi corona mi confi camera dem to flen no vena mi kaka comme jo ko mi to mele do wa to we fi mau don lo hiya mi ni mo do ko pon da ho de we to mi me agbasa di mi don de tro mi me ko mi to ne ku to me yo kolo amo ma o se mi doro mi je fi bo la okoro na mi
Ni mi singa se bodina okolo. Mi amo renga. Non vile beaucoup d'ail. Mile wa yime ma osedo. Ko mi aje nu comme no fidi. Wo zumo. Ma anyu ne je bo mi ro kun ndo. Nye ma yo sinanye. Me den wa nu comme no fidi mi yo je no do Jesu wa mi. Do mile ma fi bo to e hun tagbe. Ma wo se mile do mi ni wa bo a do ko mi to na mi. Me no mi ka se ma o. Mi na mo kulenga. Kulenga. Et ton tenti mi ton filet ouais. Ni nous deux ni mi si fine de mi na mi bo ni ti la mi zena mi avec da pele. No vi sunu ile. Ma yin wona mi desu. Tra la ma o mi ton. Ah. Nous sommes au courant pasteur Mathieu desu. Don didi de do. Ko so ndam le mi su di bo ko de ton. Ah. Ma o doram. Tole momino mura sigi de mi ne khami e man yera do ma o wejro do me vivera mi ton de yi o mi atansi o jeyi ah ma o man lo ni mi mo blo bi mi jeyi ni do me ato so ah me yo to won e yo me yo ma ko mo ya jewe ne ma jene no vile mi yi ko jesi mi na mo kurenga yi oh kurenga mi ton de do mi de lo akinke ba ko me fe de mi yi dimbo dion mina mo le kan bo je don ye kan ro weta Matthew ton ta korukun ko afọ kande nukun ene ngam mo kro me di àwọn yan na je e na gba kan yan me kan di àwọn yan di ah e mara yopon e na gba kan yan pete e na utu wa so ndo ko mi ma do ti la ma do pepe amo nu mi kan je one ba fi de mi la wa do mama wo lo e na tira o le mi do na mo mi wa ko di 2 bi o fo mo kan ko di jojo se ko bi o ah samedi le mo yopon tiens de prier notre team à pas gagne tout notre team mi wa fi ne canton mais mi amo tout notre no Dewe no supore Yesu pado so me pogege ya Dewe no supore Yesu pado He say no Nakama
Mila aussi, papa. Papa, Mila aussi. Papa. Ça, j'allais voir beaucoup mibo, hein? Beaucoup mibo, papa. Il s'est réveillé, t'as déjà mis mon ami. Nendo milewe nungo mi unebia wa papa mene webe mi unebia wa demi mi mene e ba itita demi do wa lo meze jana mi ise yo si ya ze jana mi si meze jana mi demi do wa ise yo si ya ite so budo na mi mo pombo papa ye we do au bebe e ye bi do na mi papa ise yo we do au bebe e ba ye ri pa papa est dit job on comme ça il est massé ouais il est papa je connais ewe popo na kuto so papa oku de mama in photocopie amo papa pourquoi mi bu dina ndwele le mi ma do fola ndwele le blo mi dina ma wo papa e te gijo ni ma na jo ma ka do na mi le dina ma wu nde moso e dagba oje mi o mewe de lojo abe titale e chiri de auju si alam no donu gwene iyo de akwela zunwa de akole ganze jawele bije vonle bo wa klabe ipetile bono alivite wa ganze ko bon to ene london te poule bon leche wezu doji wi de na do mole laje wazu sa bono ete ye unkulo bon loklo inde wa bo mi de mewe ido de jamba ilite ma pondo aziche to gbengbeun mba yi glone elewe wa dota bo Jesu yo bo e wa si o mi to vewe nodo yi we inde mi wa to Olohun we nverodo no eso le ko wa si papa bo ndo mi le ka fisi but nunca imo masin do kore na mi ndo mi le fisi chiko yi ava fio ato atento cambio e ma itemewe na mi webo na to papa mo ma o mi le to me o bure pepe ma ti to ma o mi le to me ki ba gbe di na ma o mi le to nde pepe ma gan wa mi se nde ma jo papa papa bu ma de me mi ni bi ho bo ho de na mi na ho de do ho lo me ndo ma o mi ton e na mi ki bo mi na nya nu mo ko so ho me na mi nde ma gan do bu na mi ne e si ma de me mile mingi na mao mileto mi se hoyo pasteur mi ton de bon on est grand bien comme ça demo do mi di na mao do mi wenele mi me aton ele mi madu akonu o ka maka dibu e ja bu ma ga di mi ne bo mama lo mama o lesu to kuno e tun abodo tabo e ma nde pepe se ba e pa fondo e fun ele do o e me ni no mo ma so mi au bile to mi da do ko te do ba yi au ye konte ko bija yi do yewe no supole Yesu pado tome yewe no supole Yesu pado tome kwa keke ya yewe no supole Yesu pado tome nugo de nugo to ye medi ele maka supone yewe no supole ise lo ka bokere pikin ona peje a duplique we mi aso ni fon me sare de san fon ko ka je ko ye ma imajo u pa to de ho mele we a se che do we ma se mi do lo bo yan mi do ra to we boya zebliki ni a ko je lo peye yewe no so papa ete mi wa je fi de we mi nya je ko te to ko do fi blo d'accord ena che na we abaita o abaina ndia abaina miso ma una gwa lo na we do ye do me ye wa dagbe na bo e ma do pe eta idi metata we zon na do pe na we ma o mi na do ndona ma o mi na do ndona papa mi jale ntenya mo mi lai
mais pour y pour au filet yeyi on a gbé lo jlagbe yeyi ma o do bo to voilà o zombo ye ma to fipo yen po ni ka jan ze ko to me na mi na yo de mi na dogbon lo mi do lo bai na de la ma o ko na mele do e wa jobo mi na bai nous di séance de prière donc nous j'en ai wa do fi lo gbe o zombo kai dende ya jamba ini emboso ni ledo e ma yewe ho shiko yi ne jowe ani beye me po wa fi ani beye wa fi ye ni no fi mi do yewe ho po abi na do pastor papa ise yo yewe ho ji gbogbo po tata si ho bo mi na do amodo po ti mo na do ami mo fi de mi to wenda gbo e lagbo e me ko e to legbe mi na be wenda gbo ti am ko ho ji fi wenda gbo ni jote na mi se di wọ́n gbọ́ pé mi tó gbé mi ìró wà ní ojú mi lẹ́pọ̀ mi ṣe mi ní ìtì lọ́bọ̀ wa. ìṣèyàn náà. ìṣèyàn tán. pé tẹ́nu ẹ̀ àti àlọ́ dódó ń dàgbé mẹ́. ìṣèyàn tán yìí máa wò ó gbẹ tán owó tó ná mi àyà jẹ bàmí lọ máa dáhùn tó mi yẹn dáhùn afọ tálẹ̀ kó ń tó dé mi. èyí mọ̀ ẹ́ ìfúnra yẹn wá fi bọ̀mí mẹ́kọ́ náà nọ̀ pọ́bù náà tó àbúrò òde ìwẹ̀ yìí. Ena jena e ma do de mi na mo yen su de ko pe la gbe we aye do no duwe na Jesu no duwe a Jesu gaji o kuma de me passe o mi ton gbe mi se passe mi ni ibo a je gbe na gbe we aye do yen su no duwe na Jesu o nga o ri ya re se so mi le mi ti de to ba jo pe a biti ni e mo Fẹ́tì bí àdọ̀dọ̀ àwùmẹ̀ káká asọ́dìdọ̀ tó mọ́. Ilé máa mọ̀ tó rándé. Mi máa mọ̀ tó rándé pépé. Mi yí mi lẹ́yìn ló pé mi tàn gbé. Ọ̀rọ̀ mi ní lámà owó. Omi sọ̀rọ̀ mi rọ̀ mi náà bá séance de prière. Omi yí gbéra. Mi náà yóò lọ àdómúrú pé àtọ̀múrú gbàzẹ́ yá mọ́. Omile ton grupo so ajeji be ba ye ne ene tora zunku nukun bia we na zunami ni ti afoze mechele mi me ko de wa fi mi ro tadagbe Dieu we na bazona mi me ko no Dieu we na gbo tu kla de mi do le ko papata na mi ni kon we ta Isaïe ton et to bi do na mi do Isaïe 60 Isaïe 60 Mets-toi debout et deviens lumière car elle arrive ta lumière la gloire du Seigneur sur toi s'est levé ta lumière la gloire du Seigneur sur toi s'est levé non, Isaïe. Na hiron towewa. Digo okuno tonto gowe. Digo okuno tonto gowe. Fon hon na hiron towewa. Digo okuno tonto gowe. No mi ise. Mina fiara mi. Jean 3. Verset 12 à 13. Jean 3, verset 12 à 13. Si vous ne croyez pas, lorsque je vous dis, lorsque je vous dis les choses de la terre, Jago. Comment croyez-vous si je vous disais les choses du ciel? Car oui, nul n'est monté du ciel. Sinon, celui qui est descendu du ciel. Le Fils de l'homme. Moi qui suis le Fils de l'homme. Celui qui est descendu du ciel, moi qui suis le Fils de l'homme. Moi qui suis le Fils de l'homme. Enyendo onu ayihwe hetole na mi. Bo mi maise. Na we minaise do. Enyendo onu olontole na mi. Jago iseyon jago. Mede pepe maheaga. Iolon. Adabo. Me rejete son. Adabo yen cho rejete son olon. Adabo yen cho rejete son olon igba eji. Yeda ovi gbeto ton lo.
Na we da ni bi ogbezan do koro mi ton le ko me. Gigo okuno ton gigo mawu de mi no se ton na bi ogbezan do koro mi ton. Na de mi wa fi egbe mi mo na ko agba ne. Ji we ye we akuno mawu de mi no se blagada ma so hondo do koro e na wa so do ko mi ton do koro. Mi mo na ko agba. Ne pepe ma so ti brando bo mi to igba eji. Ji we na bule mi gan. E na wa dagbe na mi. Njora kan ko de bi o. Mechele mi kwabo. Mi kudozo. Oh, nye mama ici on de mi moto fi. Peut-être gbedi endi eje dodo mi to ko cheme. Wo yin do ete. Mi o dam lo zame yen ko papa ici yon po. Ah. Quand on me gan wo me kon twene le. Loro ba do gbo. Bo lo wu fleche gbo. Bo lo wu gbo. Ah. Nwa fo mi lo mi yon le. Mi no ya ole adaje nko na sunsi. Fifo cheme. Nto lo $100 lo nwa fo asuche. Wa su lo fo. Mende do mi te. Kan ni nyina kande we mu. Porque lo tru atome. Bole baba asuche to igba ke Jesu. Yesu gba ta do fi. Nko ba fo chondo ta he. Amode mere do wa ho mi. Afonu eto. Ye wu. E ma fe pa se do won ya. Debi do abule lo bi o bo ko di abi. Black bro. Ma sa se po. Iko yi. E wa so bo. Ise lo. Ma wo lo. Ah, et vivi na mi. Gloire à Dieu. Alléluia. Gloire à Dieu. Alléluia. Gloire à Dieu. Alléluia. Littéralement. Medjando lalo. Où est notre medjanje liemi to kuto me. Owo de asiche do ene. Mimi mo lord e wa gbon. Klikli we nyu do mele poran dibu na mo. De lo koko wa titan le vanu kun po. Bondo kai. Dena do wale, wezunje do ha. Bondo Ao pora le, kanze mitole no ze yedele. Ola wedu chege. Yesu. Mwe happy me love. Itokwe na ye na. Oh, mi kukale. Oh, kuto aisisi. Oh, olo kwe pachanye. Eto bunami, bo so vivi na mi do file. De wen dagbe la to mi ton le do bi oto me. Uwe nu gbete ne bi oto me din bo je nu gbajiya. Kai yo do to me ho. Na we vi madam na we am. Ndo ko chegbe we lowa. Amo de to de ko to gbe lo. Ezo mo le ma so wa kaka. Hallelujah. Na lo yen bi odi. Nye ka bi on do polo na hunle gande di mi lo su de ni yen. Na mi he mi na se po mi bo na no ho do mi to me do ore na nye po papa chi ma won ka ja ma ya nyosi ma ka he yi se wa ko gba yin di kenye suni si akotele bo se yi se wa do ko gbe ni gba yin do wa to nu kun e mi to so ija mi to mi ku kala mi jile nu e ko no lo mi ma pa mi ba nyosi si ko ne ni gba lo gan ba ina le se ko nu lo mi pa no yi se mi to atodo le no mo lo mi so mo wa so ja wona pe to le o be ma ka dike ni bi ante tuni sime o ko lo ko ne ma do to ndu ai ndo krebo le ko ndo krebo le ko ndo krebo lo ko to fun na se ju ami mo ba yi si se ko deji na to mo to na lo be to na no furu obe no furu kai ete yin de no wa mi le lo beye mono yro mi do mi ni wa dido nu pede po eno janjro mi do mi ni bebi a opolo mo yele asupo asipo keleje ndo to edo akate bo mi to do fi mi ma fan dodo azeye mi le ma ti toju ye merci maglo memblo mai point tota siko maglo memblo olodi to pastor maglo memblo maglo memblo sia era tena do kuro mi ton le je na blo do kuro mi ton sia il faut de mi dole ma bio to kuro si to me gbeto si to me bio no vito Jesu men nabu naka makata dagbe ndo kuro mi ton nisha di wewe baga da masu ko di wewe ese mi ndo igba eji de do ma wa to me de do ma wa igba eji de do ma wa ho degbe bo jira ko ton na mi ndo na yi mi me ko bo do se dagbe bo la una mi na mi ti te to for mi to yin mi ko de di wewe na to na do kuro e na to na we mi ton e na to na we ndo mi ton e na to na le mi ko na do kuro papa de non toju He don't know it, I do not touch you, man. He don't know it.
fanti te mini hode. Mi hode to yin ka Jesu tome. Mi hode to yin ga Jesu tome. Amen. Shiwo ya hosu da ho. Mi do pa na mi. No sin pa mi do. Wa ina mi ko so he mi wa fito asan egbe tan gbe. Mi lo gi go ran yin ko mi tan. Mi dre na ba okuno. O to mi wa be po mi po. Mi ma ni ke won yan bi o sise mi tan bro. Na gi go le po no so gan mi tan. To yin ka Jesu mi hode te. No vi so no vi yan. Anaka amla do pa na shiwo ya we. Na gbezan to e. Shiwo ya me da wa son gbe to eji. Wa lo tin to jija wonu kun to mo asan egbe tan. Azia afazi aloroze ki an to do pa to yin ka Jesu tan me. Do pa na mama to yin ka Jesu tan me. So to yin ka Jesu. Shiwo ya hasu da ho. O to mi lo gigoro yin ka mi to. Won ran mi lo susu ran yin ka mi to. Gigoro mi wa gigo. Mi do pa mi. Na wa da so mi to wazan. Bo mi lo so ti do te. Gigoro yin ka mi to. Gigoro yin ka mi to. To ka Jesu lo na te. Ana jiwa ya se nu kon ra lo koroga. Agono te ra lo me na okruno. Ayiro hu no bi bo weto. Ni te me lo sheshe mi to. Ho le to yin ka Jesu to me. To yin ka Jesu to me. O okruno hu no. Mi gono te ra lo mi to okruno. O ya bi bo mi to ni wa yin te me te ta. Bi bo mi to ni wa ze mi do. Bi bo mi to ni ka go me ta mi to. Bi bo mi to ni ka to mi to. To yin ka Kristo me mi o de te. Ige mi ko to nu ko iro. Mi na gbo bi o pe pa mi haru kro. Mi na verset mi to ana. E na wa nu ko mi to bo ana mi pipa ha. Wa si pa mi to lepo. Mi na do isa mi to ana. Hallelujah. Allo vice we àmọ́ ègbè mi náà yọ fún ẹ̀mí tó Josué náà ní wá hà òwe wíwé ègbè tán náà mi níbo tẹ́ mi tán lẹ́rọ tèmi. Nọ̀ví tó Kristi mẹ́ òwe mi tán òwe ìwé nàgbé Johan tán ó ta wíyànẹ̀ àfọ̀ títàn dọ̀jẹ̀ àtọ̀ntọ̀ mi tuntun àyè mi dìkẹ́ àyà mi tán yín tukura nà bló. Mais il s'est au dit quoi Yahweh to quoi au torche tombé au fil de nos sous-souhaités et y est maïmo n'y a donc de l'homme n'y a gay n'a de voulu à vous tenir ton daïname et y a y boy voulu à vous tenir ton daïname n'y a n'a seul go bo hemi idée non qui rien te Finawe milo suna noga eke owe lo to jadi fio to me manado mi de la den mina yira yewe no bo yera se po mi na lo na mi oho gbeton mi ho pe na ji pe yewe. Praise the Lord. Hallelujah. Jesu ni dona mi meko. Ni ma do kan mi de den. Mi meko mi le atinye de to pitu egbe. Mi na ti to gbigbo wiwe me. Na do singa no podo Jesu po. Owe egbe tan o de dona mi. Mi se medemo owe sam tan. Somme 24, verset 3. Mais mon ami. Menu enaka oso kuno tolaji. Yepo menu ejere na ro siga ka oso wiwe okuno toji. Kawe me ro to wiwe to ma.
kabi menu egbe gobo si gan no te to te wiwe to me. Ewa etindo alo wiwe ka wiwe. Ye me etindo alo wiwe ai ha wiwe. Me ma se he to nda gado no vogo. Me ma se he to gado no vogo. Bo ba kule la lo ton. Enyomo wa mo kule la lo ton. Mi ki ya we egbe to na mi. Medike agabi to yin to plan of blow. Ye me etindo alo wiwe ai ha wiwe adike ha to yin to plan of blow. Mi se to jikwe ya ome. Mi se to jikwe ya ome. Mi se to nyamaga. Mi so yi se to nye Kristi mega. To pe o to se to ngbe. Edo to pe o to mi to ngbe. O fini na susuati fina. O te me susuati. Enye ma yi mo. Nye ma ko yi mo. Ye so ko do glo me. Edo mi no ko do glo me ni no mo. Nye ma ko yi mo. Elo ko do glo mi. Jesu na do na gbigbo lepo. To ko de mi se egbe lepo pátápátá me. Mina bio wede bodo klitana. Owe ya ko doto. Chapitre 12 verset 13 à 14. Ota wiyawe. Après ton wiya tondo je wiya ne todo. Bon. Ministre opodo o la pete. Mi bon ministre opodo o egbe ton le pete ton. Dibusi jiwe yawe. Dibusi jiwe yawe. Bo sanyi o se ton la. Bo ni o se ton la. Nẹ́ẹ̀kẹ̀wé àzọ́ gbẹ̀tọ́lẹ̀ tán lẹ pété. Nẹ́ẹ̀kẹ̀wé àzọ́ gbẹ̀tọ́lẹ̀ pọ́tọ̀ pété. Náà jíkúyàwó náà rẹ̀ àzọ́ lẹ̀ dòkódòkó wà wẹ̀ dá nùkàn. Náà jíkúyàwó náà rẹ̀ àzọ́ mi tán dòkódòkó wà wẹ̀ dídá kan. Kó ònú wíwúrá lẹ̀ dòkódòkó kó. Gbọ́dọ̀ nù dé yín wíwúrá lẹ̀ dòkódòkó kó. Eyín dàgbé. Eyín dàgbé. Kàbí eyín ìlà. Dètè yín tó e. Dètè yín tse. Jésù ní báyìí dàgbé náà mẹ́kpó. Níṣẹ́. Bó náà mi mẹ́kpó lẹ́ bọ́jọ́. Níṣẹ́. Bó sẹ́ mi mẹ́kpó do àga. Níṣẹ́. Náà tó àzán kó tọ́ gbé. Mi sì ká mú àkọ́dù ta lọ́tọ̀. Níṣẹ́. Èmi bẹ̀ frère. Mi bẹ̀ frère André ní sì ká kó dẹ́ do. Yẹ kó mi tọ́ ẹgbẹ́ tó jìnnà mi. Gloire au Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. De Yahweh kola nembo mi ko sene. Ma unina mi akopipa. Yahweh ko de Yahweh no mi ton dodi. Ma unina mi akopipa. Mina ve Yahweh no mi ton. Wa na mi jomion. Na mi no klitana. Nu wi wa egbe ton. Mi bí ọjọ́ mi ò tọ́tọ̀, òbí tán, kan tó pọ̀ gbígbọ́ wé tán, ní plan mi sọ pé dìjọ o, òkè mọ́jì mi tán lẹ́wé. Gloire à Dieu. Alléluia. Gloire à Dieu. Alléluia. Ena tchera mi, nous sommes venus au cours de domi, na de mi yigbe bon po domi, au cours de pasteur Mathieu, kaka bo wafi, bon noto yigo mi noto budo na mi, ebili na mi. Mi fli de mi kpebile kotita na dondo akponi tsotso do ena tsena ye do mi ma nyo tewe me kpali ma wɔ se mi do ayi gbalɔ dzi do mi ni biɔ tewe me bola oko emi tɔn na to lɔ de mi biɔ me ese mi do akponi do se oko egbe eye susɔ yi mi koto alɔ awoko mi dondo yɔ diwɔ na do ne yi mɔ. Ni jɛ. Mino bayi o de plutôt à bonne chose singwe ama mi moson asale die kmondi o fi mi te boto mi bayi ndino mina bio to kolo me mina no jilo melewa mina la ma o pastor Matthew ma wo to sin hona mele ko to lo me ko ina wa ina wa do ma o mi to pon na e vivido na wa echi etewe no mode me mina bio to lo mura la me ma yo ne ma do asu na do asu su ne ma do asi na do asi me ma do keke na do keke ma me ma do moto na do moto me ma do igba na do igba gbe me fi sin le po pastor Matthew ma o zena mi no nyeni mana mi bon mana ya pe to do gloire à Dieu. Alléluia. Pastor Matthew dike ma do ona mechele gloire à Dieu. Alléluia. Pastor Matthew ena jena ye yo de no do ona mechele dondo mi so dondo jiwe yewe de gbawe na ho owo no se to pe e gbawe na klo pa bo wo suna he to bo e wa gba mi sa mi to na mi do pe na jiwe yewe. Hallelujah. Mi me kwa yo mi toto me fi
dọ́mọ náà fáńfún kan iná jẹ náà mi asimi tán máa gbẹ́ mi asúnmi tán máa gbẹ́ mi ẹ̀ńdọ̀ ẹgbẹ́ mi náà mọ̀ débò ndòkúròpó dé mẹ́dòkúròpó dídí ní bíbí ọ́fí mímí ṣe ẹ̀ṣẹ̀ wá ìmù ní mi tó dídí ndé pépé mi nídọ̀ mi dídí ndé pépé mi dọ̀ bẹ́ẹ̀ ń bá sọ ìmọ̀ àgbẹ̀ òun ìmọ̀ àṣìṣe máa wá fi èyí láwọn ìdàgbé tó fi débò ẹ̀ ètò nùkúnbà yìí mọ̀ọ́mọ̀ẹ́ndẹ̀ lẹ́yìn dọ̀ ewúrẹ́ lọ́jọ́ ẹ̀ ìmú níbo bá yí pẹ́jẹ́pẹ́jẹ́ débò náà mi ìmọ̀dọ̀ níṣẹ́ ẹ̀rọ̀dọ̀ kò yàn ọ́ ní bẹ́ẹ̀ sì sẹ́mi tọ́mọ. Hallelujah. Bonsoir. Déjà, mi est pas grave. Pas grave. Parle mes amis là. Tonton, nous mettons des petits taouins. Nous te dis quoi? Nous te dis où doit aller? Mon Dieu, sous tes filles. N'a pas eu d'autre, on a mis. Il y a tout bon pour garder dans la quoi. Ah, pour garder dans la. N'a pas donné sous mon garde. Fidé quoi? Ni fidé fidé n'a pas son poste. Ah, demandez, et bien il y a ça. Damboy bo. You say no, by the way go. As a good old loco sepo. You say no, by the way go. As a good old loco sepo. You say no, Ndomino Gandhi. Bon, eh ben, fite mi ton mon boaje. Mi ton church mo aje ko bi. Ah, mi ton church boaje we gbe. Ba ma keke alo ma moto. Ma ton en le ko. Ma ton en le ko. E ma jero mi ndo keke we. Abe ma jero mi ndo moto we. Ndagbe no dro gba to jan wa. Demi de ndo pastor mi ton do keke si. Edo moto edo keke le ko wa to si. Bon, ete jo mi le ma kan keke. Mi na kun keke be ndo mi nyomi. Manyomi. Manyomi. Nyomi pastor Matthew. Ah, pastor Matthew. Oh, nyomi. To me file nyere so edo akuti. Nyere so no se ma o ti. Nyere so no pa ma o to agun lo me. Ndindo mi ni se po mi. Mi na mo keke, mi na mo moto boku. Do kan le pe me dro mi do din mi wa ya e na ti mo na mi. Ni don wa agumito ji. Na kun keke. Bo se kun moto. Mo we si. Abode, okay. No, mi se e ma no, mi se mo se to bo do. Hola. No ni da ke ba. Homme grand âge, souviens-toi des versets bibliques et sache qu'il n'y a aucun sauveur sur cette terre. Garde ta foi. Voilà Pasteur Mathieu, vertu de pouvoir mystique, il apparaît. Il veut te trahir, il veut te bleuir, il veut te blesser. Prends soin de toi, mon frère.
et sache qu'il n'y a aucun sauveur sur cette terre. Garde ta foi. Voilà Pasteur Mathieu, vertu de pouvoir mystique, il apparaît. Il veut te trahir, il veut t'obéir, il veut te blesser. Prends soin de toi, mon frère. Pasteur Mathieu, et tu vas te Amen. Pastor. Menuel. Bisous, il t'a Jésus, ton. Fite mitron. Ndo fite mitron. Pour fite mitron pour mon bien. Et t'es si mouillati. Amayomie. Manyomine. Anote hoche lakwe akasoro manyomi. Nye wenu yuloro. Pastor Matthew. Pastor Matthew. Ek pachawe. Amano habibeli. Amano habibeli. Nkambio we. Non, il y a Bible. Matthieu chapitre 3 verset 3. Ayo wole lo. Yedo gon yawe gan Isaïa sinumedo. O midla aliwo eton lelo. Midla liwo eton lelo. Meritesi aliwo minyandla lo. Ndo nyewe. Anu to hoche lakpe, anu to hoche lela. Amakanyo no nyingo wawe. Ko wabe. Wa milando howe. Eti do. Me de Bible de kunne to bodo. Me nunu kido Satan tinto aigbaji. Me wule die. Mo yeso kanto we lo do kulo me to we Matthew to title ene apotita no mo. Legba ekule oviti wo ya we to pon Jesus Christ. O kule pon na no singa ze so ya gaboboe. Na no singa do aigbasi e ba si sele here. Na no singa ze jai. Oviti wo ya we to gbe ndo asina Satani. Pile mai no teto we. Amati a chena no singa bio pile. Tori oviti wo ya we to nukona we. Wabu. Nan dona wido. Fidia no jira ho chileti. Amisa de kwa no do ho chileti. Ndindo agun fidia no la hore na. Say do mi bo. Do yini wa de mi. Oviti we bi. Do yini wa de mi bo seji to mi. Yeresu mi ando juro bona wa. Ndo ali ro tena we. Hon gbodo nu bona we. Ana wa we gbe. Mi anu po bona wa so. Mau nyeton yisoro mlewe mo yo mle ndo ayo koi meimo ene soto jiwe ya wesi wenda wela to le mega ete sin bo so jeju him deta weni no nabu naka makata mau mile to lo weno imo Jale, odin dona wile isi. Wa fitu ile bodo Yesu, on bodo mvura mi wa isi. Na yimi na lo buma de me. Wa paso. Amado ahantare fi. Ahantare singa gidi banti. Bi mi alcool pe. Ahantare to. Ma obro no ahantare. Ko ite no wana ko le uka. Ahantare anjero ko la ma do ahantare alcool pe me di pe. Ona yi duro jena tene ya hantarwa amunu hata we de pe amare maulo sem amoto azro wa nyen koto magawa de ba mana de hanta avec alcool tonami agba dilo ndo ete amati on ba kunto we no you ado boje do we asodo o ko bíbélì yugo àwọn yẹn tán owe mo
How is it you in e kpaja na de chen ba kun wo e ndo to US amaga chona lo ba kun yugo so lo bibeli yugo amaga chon ba kun one round He said no by the way go as a good old loco sepo. He said no by the way go as a good old loco sepo. He said no by the way go. There will no